Dugasang di cang. Dugas ento beli ngarit lo danginé di tegalé. Dong teka dagang nyuh ané janda bokné ganteng. Ané kulitné putih. Alih beli lo danginé di tegalé. Matakon dagang nyuh teka kén beli. Nah, ngudiang misi ngalih ka tegal, nang kebo-kebo, nang ngalih angin, aku alih to. Inggih malu munyin dagang nyuh to beli-beli. Kal ada nyuh onyang betuh to. Ada, kéto pasaut beliné. Ah? Suba kéto lantas, sawiréh beli sing ngaba arit. Gaé beli ka kuburan. ganyuh. Penyambok lakar menyang. Padahal nak, keneh dang né. Nak mula nyucuk jatuhné keneh tiang kén beli. Kemudian raga umur 70, bapak kira pada sempanjar mesti cerai. Aduh, cucu udah bapak. Aduh, sebab. Aduh, kalau kéné to jodoh. Tuh, jangan ke sebab. Jatuhné aduh, sing keneh tiang kéné. Bos mencot-mencot, apa anak wani. Terus sing ada anak aliang yang pertiwi mo. Apa lanang-lanang apa bujang bang sing ada ngalih ané madan selingkuh. Ya tadi berpang tentram dengan dalam rumah tangga. Jani beli ngajak tiang aja tuh sangat penuh. Beli ya, kok tapi nawang tiang. Awak suba cara benang, suba kadung macelep, anak gaya apa ke jemak tuh? Mara kena. Sajaba ke kedék gumi, sajaba ke kedék no kan pisaga kan naé uyut dini di kono. Aja beli. Kalau jadi kéné kena beli, nah beli suba aja nawang tiang nak cara cécéng kebes kéné. Kéwala yang sing tiang mang memunyi, kumah dan keguan tiang. Jadi kéné beli tiang idih. Lo jatuh sangat penuh. Pamekas jani ngudiang suaminé dini di alas Pandan Wangi. Di anak muni oh, nyambut raya. Gitu. Yang dunia ni yang raos kéto sing kenian buat bong.